O sal, o tal biyango tongwi kha. Chwng tini Tiprasa hinjaknairok ahai kheno kwmajak tongmani. O Tiprasarokno thansa khainani bubagra tini kami amchai kasawi naiphuru Tiprasa hinjaknairok, o Tiprasarok chukya nukhung wngwi tongmarokno nugwi Watok kami amchaini Tiprasa lukurokno ri kutung yapharmani koktwma kasawi phaikha. O koktwmarokno twino tini Ompi Tipra Motha Block President Sanjoy Jamatia sawi khwnarikha. O Sanjoy Jamatiani bisingtwi o kokrokno sajakha Watok kami amchaini Tiprasa lukurokno. Nasikdi chwng tini satung phaikha kaisa kwchangma hamo. Haiphano chwng tini Tiprasa hinjaknairok uansuknani rwngya, chwng biyangbo kwmawi tongo. Jeswk phano nukhung chukya wngwi tongdi, ayangono kwmajak chwng. A kokthai kothomarokno twino chini bubagra Tiprasarokno chapnani hinwi tabuk kami kami kasawi tongo. Chwng tabuk Tiprasa luku hinjaknairok bubagrani logeo jotono thangnani nangnai hinwino tini sawi khwnarikha Watok kami amchaini Tiprasa lukurokno. O Watok kami amchaini Tiprasa lukurok o kokno sawi khwnarikha tini Ompi Tipra Motha Block President Sanjoy Jamatiano. Tini chwng obo hai kheno din kolokma romwi Tiprasa hinjaknairok chwng hai teibo kwbangmano kami tongo. Omo hai kheno chwng hai khe kwrwi nukhung chukya kwchangma chawi kwchangma jorao kebo ba langma ario. Tei bo bahai khe se chwng chini hani bubagra hinjaknaino bo bahai khe kok rinai, bo bahai khe hamari rinai sawino manya ani kha bai hinwino tini sawi khwnarikha. O Watok kami amchaini khoroksa chakrajwk obono sai khwnarikha, ani kha bai tamo kok saisinai o hani bubagrano. Chwng tini nukhung chukya wngwi tongphuru mo hai kheno chwng hor bai se kongwi kwchangmano yok rio. Tini obono bubagra chini kokrokno khwnawi chwngno yaphar phaikha ri kutung. O bubagra paiphlaiya hambai holongni ayuk manwi tongthwng hinwino tini bubagrano khoroksa chakrajwk o Watok kami amchaini tini kok rihorkha, hamari rihorkha, holongni ayuk manthwng hai hinwi. Tini thangwi sogwi laikha Watok kami amchaio o Tiprasa kwrwi nukhung chukya kwchangwi tongnai nukhung hamyarokno ri kutung baknani. Ompi Block Tipra Motha Block President Sanjoy Jamatia tei logeo thangwi sogwikha Sukendra Koloi, Suresh Koloi, akosongrok thangwino tini Watok kami amchaio Tiprasa lukurokno ri kutung yapharmani koktwma. Dekorokbo baklai tongo, je jaga jeta nango abono chwng baklaio. Hingke tabuk masing jora ba chwng kombol baknani hinwi chwng o mai kaisa kok phaimani. Chwnglai Tipra Mothalai bubagra chwngno dagima bai, chini bubagra chwngno dagima bai, chini borok rokno chuba di hinwi dagima bai, chwnglai chubanani hinwi chini borok rok bo jaga twma osubida tong, chwng chubanani hinwi ma phaio. Chwng sudu blanket simi ya, chwng jei borokno jei mansak, jei chuksak, chwng jak khlawi chwng chubalai. Kajeno takhuk tei bukhukrok chini bubagra maya gwnang. Chwng no thangnai nukkhna 27 tarigo. Chwng thansa mane chwng sudu Tiprasa thansa ya, chwng tabuk pura North East chwng thansa. Pura North East bolte pura nini Purbanchal, chwng Purbanchal se thansa. O thansa ni bumung wngkha One North East. Bubagra no Agartala ma thang bai khna. Kwbangma borok Agartala ma thang bai khna no. O je bubagra ni je thansa, One North East ni bubagra je thansa khlaina naimani Purbanchal o. Kajeno aboni bagwino chwng bubagrano ma chubanai. Bubagra chini bagwi Chini ha bubagra chini bagwi markhano bo chwngno maya nangjago. Aboni bagwi chwng bubagrano kisisa chwng phan riwi, jekunu jaga thansa khe tongwi chwng phan riwi chwng bubagrano bwskang dige agolainai. Ebong bubagrano bwskang songwi chini je manthai Tiprasa Accord, Tiprasa Accord, bono bo implement khlainani bagwi chwng, implement khlainani bagwi chwng bubagrano chwng phan ri swbainai. Kajeno tini o kwchangma jorao aswk kok kolok saglak, aswk sawi ani kokno mwthagwi. Si chwng bubagra bai dagijak si, obo hai khe chwng samung nalai do. Ate boni bagwino chwng tabo jaga jaga bo je mansak khoha chubai bo chubamung do, 1000 taka chubai bo chubamung. Kaje chwng rajniti khelaiwi, chak pho khelai ha, khur pho khelai ha, metreng pho khelai ha, khete khete lenglai ha aro se. To tre rajniti ni mung pho chwng lana muchuk liya, age je khemo abo pa pokpai pai sinai chwng. Thik ase? Abo pogwi tabuk khe chwng sudu bubagra, hani bubagra, bono chwng sinilai sinai, bungno chwng loge rwlai sinai. Bung hwnkhe sat rajani don si chapaiya, 184 jon rajani bahan bwthwi kwrwngjak, o bubagra khe do rajani bongso ta. Jodio rajtontro kwrwi phano bung rajani bahan bwthwini tongkho. Ari wngwi ba bung maya pho gwnang, gyan pho gwnang, bung achogwi chabaiya, rangchakni mairango mai chai tongmo si bo, ani ha pho kwma ha, ani dopha pho kwma ha, ani proja pho kwma ha, ari wngwi bang si bung nokhai ma phai si do, nokhai phai si tabok o ha ni bwsa Tiprasa rokno je phong thung, Riyang phang thung, Jamatia phang thung, Koloi phang thung, Molsom phang thung, pano ang le kwbak pai pai si borokno kwthang tongnani lama phunuk sinai. Are si bubagrani uansukmung. Are wngwi ba bubagrano chwng chuba lainai, bubagrano chwng loge rwlai sinai. Are si do? Wngkha khe tre party putuk chak de phai, kuphur de phai chwng siya, chwng bubagrano sio, chwng thaha tonglainano uansugo. Abo se chini uansukmung. Bubagra pho are kheno dagio, norok pa jati gusti ek wnglaiwi thaha khe tonglai sidi. Thaha khe tongwi kwthang tongnani hwnkhe maithai sokthai rok maina nangnai. Are wngwi ba bung Delhi khabrwng tongo, Delhi sorkar bai bo challenge khlai tongo je ani Tiprasa kwthang tongnani bagwi je Tiprasani manthai sokthaino ma rwsinai. Are si. Do. Jodi ani Tiprasa rok borokni manthai sokthaino maikha hwnkhe tini obo hai bigra wng yang khamung, gorib wng yang khamung. Tiprasa rok borokni kaham manthaino mankha hwnkha khe, oro kamio lekha kwrwng kwbangma wngkha mung, chakri khenai pho kwbangma wngkha mung, nok kaham pho kwbangma wngkha mung, rubber bagan khenaimo pho kwbangma wngkha mung, kintu chwng chini maithaino chwng maliya. Norok le Debbarma si na? Ang jaiti gusti honglai maliya. Mui kothok tunlai chalai maliya. Bosor kwtalo mui lok kwtal thai kha hwnkhe age takhuk bukhuk bak chalaiya de. Abo phano kwmai thang kha hai se rajniti mung bai. Tamo hwnai songwtang rwlaio. O tamo hwnai no mwtai rwlaimani pha se party alada hwnkha hwnkhe ador khailai liya. Aboni ortho wngkha se hamjaklaimani kwma kha, halok bolaimani halok kwmai thang kha. A halok kwma mano hai haino tei waisa o hani bwsa Tiprasa rok kaham tongna nangnai, halok kaham wngna nangnai, nijeni manthai sokthai, nijeni kanthai chungthai, nijeni kokthaino sanani nangnai. Aboni bagwi se tini hani bubagra Pradyot Kishore Debbarma bo tini chatiyok tongo. Chwng satung kutungma mado achok kha hwnkhe mado achogo, lama sorogo achok de hwnkhe sorok achogo. Bo kintu hakhe de wngna nangkha mungba. Boni chabaiya nungbai rangchak rukphai si boni dalan si borti kho. Sat rajani don si chabaiya. Okra chakra rok salangmani iko chini takhuk okra rok khe sai si man. Sat rajani don si chabaiya, rajani rangchak rukphai mangmani. Kintu 184 jon rajani don sompoti boni thani kwbangma. Jodio rajtontro kwrwi kha, hai phano bo chabaiya. Kintu bo bono maya nangliya, ani Tiprasa kwmai thangbai kha, gorib wngkha, diner por din bigra kha kha, ha kwma kha. To bobisot tamo khe thangsinai, tabo norokni bwsa, norokni busuk tamo khe thangsinai, abono yoksoma rwnani bagwi se tini. Bubagrano khulumma yaphar o. Tini chwng Watop kamio phaimani khe bo hai Bubagrani dagimungni bisingtwi Tipra Motha Ompi Block Committee ni sakthar laimani bai, uansuk laimani bai. Tini chwng Watop kamio o kwchangmani jorao chini takhuk kaham, bukhuk kaham rok kisa phano o kwchangmani theke rokha manthwng, hai khe ba Tipra Mothani torof theke chwng kisa phano chuba manthung, a uansukmung uansugwino chwng tini oro chini Watop kamini chini takhuk kaham bukhuk kahamno chwng kisa kombol baglai phaikha.